Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 5 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun bicí kessú dorhari hóbor loiyóre. Hás gorí añára Ruáingga maa boin baf bái kessú bicí confuse mikká óiyi. Añárar uggwá bái giyói de hailla cóhid ói giyói goi, zennor nam Muhammod Yahaya Khan. Añárar bái uwá cóhid óiye de híyanor mazé kessú kessú maincé fusár gorér, manúic ibá hon thonor, ar híba hon zagar mazé cóhid óiye de. Onorár muúntun yíannan sáf gorí hoói diyum. Baade giyói de hailla cúkkurbaror din Thailandor mazé Bangladecór Prime Minister Doctor Muhammod Yunus só héndilla boithók óiye de raza ókkol. Inor mazé añára Ruáinggalla kessú hotábattára hoiyé. Añára Ruáinggare wabes goríbar babote. Tóile hétara kintu juab diyé de ki, 1,80,000 manúic Bormár mazé loi zaibóu héen hoiyé. Tóile yíanolla bóli añárar murubbi ókkol hotá híyan loi ekkána gorí confuse mikká óiye de dahá zar. Hóde 8 lak manúic añára yar 2018 mazé 8 lak manúicor saráng dil. Kintu 1,80,000 manúic kiyólla tará gosíbo hoiyé, yían hon lain loi hoiyé de yían ar ki buzái diyé héen hoiyé. Tóile onorár muúntu hotágan onorá buzá fán gorí buzái diyum. Tóile age aññí cúru gorí. Arkanor mazé yíanottún giyói de macór 29 tarikor lóti, 28 tarikor lóti raitta maramari lattár mazé solar mazé aij foijjonto maramari soler Arkanor mazé, Mondur uttoror sáidor mazé. Tóile etará Mogé bicí fiçá háiye, onorá din bodin dekór, Mogor mora ókkol social mediar mazé aníyore dedde. Tóile giyói de hailla zoóror baade maramari cúru óiye de mazé añárar uggwá bái cóhid óiye. Cóhid óiye de íba hondilla gorí óiye héen hoilé age aññí nohói, hondilla gorí cóhid óiye de yían añárar uggwá bái ekkán kilip foóñsa diyé. E kilippan fúno, kilippan fúni baade aññí onoráre hoiyúm. Te agottú onorá buzí farán gorí kilippan fúni baade. Tará sairjon fara accíl, berekor modé, baittar modé onoráre buzáibolla kucíc gorór modé bicí báinde kol maror. Itará sairgúa bái fara accíl, ar indaze berekot gúmot accíl. Toi Mog bagi aiyér de héçe bái zibá cóhid ói giyé goi, bái íba de asé duñr diyé. Toi bái íba duñr diyóre uçé berekor modé aramot asé de hítarare hóbor hóbolla duñr diyé diri. Toi duñr diyé de héçe de asé Mog bagi ónorare guli maijjé. Guli maijjé de héçe bái íbar gaar modé tin fóir foijjé guli, sina sai saiyóre. Toi bái íba cóhid ói giyé goi, Allar mal, Allaye de asé loi giyé goi. Toi baki íbar femilir hóbor rakíyo eddúr. Toi duwá guli faiyé de, fothót dekó de duwá guli hín faiyé niya. Toi ar báiyain beggín baiccé. Toi Mog bagi hodún maijjé hoddé híyanor talika aijjó di no fare. Incállah onoráre Mog bagi moijjé de hínor talika añárar báiyainde diyaibó, sef zagat zaiyóre. Ehóno soler urussúl. Toi incállah beggíne dua goríba, honó ocánti no óiba. Bái híba bicí bála zagat giyé, cóhid ói diba more de no, yíano buzíyo. Toi añára acá goríyum de azad loite kurbani diya foribó, baf báiyain ókkol. Kurbani sára ki no, azad no. Toi añárar báiyainde odinna helmet telmet lati mari mari maijjé de deikkó to onora. Toi zoggo bái giya ói buli óre yían monot to ocánti ówa foribó né. Beggíne híbar femilire himmot diyum, jozba diyum, honó ocánti no de héndilla giya goríyum incállah. Faille fottek báiyainde nizor maa baf buzí, bái boin buzíyore tarár femilire ikká kéyal goríyum buli acá gorá za. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorí de onorá buzí faijjó. Añárar bái uwá hondilla gorí cóhid óiye de yían. E bái ibá tará sairjon fara accíl, argín gúmor thaimor mazé, héndilla asimor mazé Mogor dhái goille goi, Mog bagir dhái goille goi. Tóile utará tinzone tarár loi larái gorér, eggúa báiye duñri utará zákor mazé hoitó zadde, e thaimor mazé guli háiye, tin fóir háiye bóle. tin fór háñr fúañti fúañti cóhid ói giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah jonnot nosib gorouk. Etará aza-azi báfe jonnoti. Añára onorá fottí ezzone hoói faijjum de, córiyot mozin, Kuran hádis mozin sailé, etará duniyait táite jonnotot giyé goi de, añárar koum basaibólla, añárar Islam dórmoré rakíbolla buli hoói tará añárar juan juan fuain ókkol cóhid ódde. Tóile yián añáráttu dhoóñr nobuzá foribóu. Dhoóñr nobuzá foribóu de hondilla en hoilé, añárar manúic ókkol morer. Mora foribóu. Ze honó ekkán decóre azad goríte, héndilla házaro házaro juan fuain ókkol kurban ói zagói foribóu. Zendilla ekkán musolman dec loi musolman dec loi baijjíl de, héçe ódde 30 lak manúic cóhid óiye hoiyé de onorá fúinno. Yián diniyan dec, añár decór nam nodóri diya. Diniyan dec, musolmanor dec. Tará tará ekkán decólla hárahári gorí 30 lak manúic cóhid óiye de. Aziya añára kafer loi larái gorí kiyólla kessú manúic cóhid óile añáráttu yián dhoóñr nobuzí gorí. Añáráttu muúmikká aró ouza foribóu. Añáráttu thaim ibár mazé añára juan báiyain ókkol nodhoraiyó. Zetará Bangladecór kemot asó ar Arkanor bútore asó, onorá thaimor mazé dhorai nofaribá? Haré dhoródde tuáñra? Tuáñra haré dhoródde? Manúic moredde yián dhoródde né? Tuáñra óliye noóliye mora. Nelo. Aza-azi báfe nelo. Neli larái goró. Tuáñra añárar bái uggúa maijjé deri, añár báiyoré ekká maijjé héen gorí bodola lobolla nelo na? Ó bazi ókkol, 24 gónta onorár hañsé dabot diyat así. Zetará Arkanot asó de Bangladecór kemor mazé asó, onorár bol añára, añárar bol onorá. Onorá zodi ke zan loi goródde óile añára mal loi gorí farir. Ze honó uggúa tonzimoré hoóidde, aziya ARSA buli no, RSO buli no, Islamiyot ze tonzim no ówa no foribóu. Añáráttu endilla thaimor mazé añára foóñsi giyói, añáráttun ar tonzimor nam loi no faijjum. Añára ki héen hoilé Ruáingga. Añára Ruáingga self defense gorídde, añára aza-azilla duñridde, añárar hók magidde, añárar hókolla duñridde. Añára honó hóraf manúic no, añára átiyar dujjí de no. Añárar aza-azi añára saáidde héen hoi, ó báiyain, Bangladecór kemot asó de híin óite ar sára duniyattú ze dur zai faro, nelo. Larái gorón bade honó zu nái. Ehón Arkan Tohidor mazé aiyí, zennán giyói de háilla, e Thailandor mazé, boithókor mazé añárar Ruáinggar babote hotá uçí uçí ki hoiyé? Ruáingga 2018 mazé les dil de 8 lákor Bormar mazé Min Aung Hlaingoré. Tóile íte híntu bóle basí furi 1,80,000 faiyé. 1,80,000 manúic tel di zaibóu. Tóile tel di zaibóu hoiyé de híyan, yián bicí giya gorí buzá foribóu onoráttun. Dhaktor Yunus sáfe manúic ín li zaibóu hoiyé de zagar mazé ki Ruáingga hísafe li zaibóu de, náki Bormar uggúa manúic hísafe li zaibóu de? Yián fusár no goré, ek lombóror hotá óilde. Dui lombóror mazé óilde, 8 lák manúicottún ítara 1,80,000 íba hondilla gorí baccé de, yián fusár no goré. Tóile baade tin lombóror mazé óilde, iínoré ki Arkanot dibo de zaga, náki Bormar bútore honókkan, ar honókkanor zagat dibo de? E tinnán hotá Dhaktor Yunus sáfe fusár no goré. Iín ekkánottor ekkán makuli hotá fusár gorá foittó de Dhaktor Yunus sáfottún. Tóile ók fusár no gorók. Yala añára fúl rastar uore zai, yala Bormaye manúic ín kiyólla li zaibo hoiyé de? 1,80,000 manúic ín kiyólla li zaibo hoiyé de, yián zodi añárattú sóiyi buzí sailé, añárattú fissá yar 100 bosór fissá za foribó buzíte. Briticor amolor mazé zennúa Mongduttún uttor mikká Briticor rut óile aijjó foijjonto añára siní. Híba añára Ruáinggare eta rasta bana bailde. Hítalla híba Briticor rut buli hoóide aijjó. Toi iín ki hoó, gulam hísabe estemal goijjíl añáráre ódode. Yáye Bormaye zettór mazé, Bormar mazé yala búsal zaiyóre beci beci rasta ókkol luksán ói giyé goi, beci beci kuthá háthi ókkol luksán ói giyé goi, kiyam ókkol luksán ói giyé goi, hín hongor no foribó, bañdá no foribó. Híin bañdíbolla tará Bormár mazé hamola manúic asé dé híin ísab gorí sai. Ar hodún manúic aníle taráttu ham fucáibo, manúic fucáibo, hían ísab gorí loi, yá ki hoór? Hóde 1,80,000 manúic dilé aññí rakí faijjúm, hamor mazé estemal goríyum. Íinoré ki, hían uá, híinoré ki decítta mani loibó, hían báfi saiyum dé. Híin ki decítta mani loi honó aththúa aththúa di loi zaibó dé? Noó. Íinoré ham gorái baade, íinoré ki gorá foribó dé hían báfi saibó dé. Eén óile añáráre kessú dinolla kessú manúic, 1,80,000 manúic híin loi zai ham goráibo. Ham gorái, óde óde lati kual sái sái mari duñra dibou. Tóile añárar zaga de Arkan, añáráre Bormá lizonor maáni ki? Honó añáráre Bormáre ar di nofaribóu. Bormáre duniyaiye honóddon biyakkoli. Bormáye Arkan zennán añárar wotani zaga asé, añárar mirasi zaga, yián Mogoré defélaiyé. Mogé loiyé dé noó, defélaiyé dé. Tarár yala zagan defélai baade, yala añára Ruáingaré zodi ki Bormáre engóile tuáñra manúic iín lo, manúic iín gosó engóile étar hoçé rakíbo? Tuáñr ódde añár sual. Manúic iínoré Bormáre hoónodde biyakkoli, hé tará kengóitto manúic iín, tará hoçé rakíbo dé? Arkande tarár nái. Tóile Mogoré di faribó? Mog de honó hókumot noó. Mog de honó zaga yíanor giróso noó. Tóile Mogoré yó hondilla gorí diba? Añára onorá zedún añár Ruáinga zati, 60 lakottú 70 lak así. Añára beggúne héndilla uggúa miting óile saái táki dé añáráttu aró biyakkol ar duniyait nái. Añárar kessú lidar ókkol, lidar ókkol ade hodún elóm dóra bái endilla don, e bekuf ekkán gorér. Hétara hóde insáf ki goijjé dé? Ó tuáñra aijjó ken insáf, aijjó ken insáf? Añárálla honó insáf nái. Añárálla honó insáf nái. Añárar insáf, añárar juan fuaindór uore. Ze añárar wotoni mirasi zaga zennán asé Arkan, yiánor mazé Bormár hókumot táile Bormár hókumotoré mariyum, añárar hók nodile. Ar Bormár hókumot baade zodi ki oinno zat táke engóile taráre yó mariyum. Yián añárar zaga de tálla. Añárar zagar mazé ze honókiye hókumot gorí nofaribó, ar goittó zar héngóile mariyum. Yián óilde bahaduri. Ó mor Ruáinga zati ókkol, nizor hók zodi ke loito mone hoilé, maron baade ar honó goti nái, duniyaiye bisar gorí nodibó, yar age yó honó duniyare bisar gorí node, iyó honó noder, sármi yó nodibó. Eén óile añára tarár uore acá gorónnan beci bodda biyakkoli. Añára Ruáinga uggúa ehón endilla jinis, hondilla jinis engóile uggúa bizinesor uggúa cúnar dola. Uggúa añára bizines goróde uggúa cúnar dola. Ite uñót besibó, daháile yó thiañ, besile yó thiañ, daháile yó thiañ, besile yó thiañ. Añára Ruáinga zati uggúa ehón héndilla. Iín e decór raza o decót zai Ruáingar nam dóille mottor thiañ. Hé decór raza o decót zai Ruáingar nam dóille thiañ. Iín hodún Ruáinga besakina gorédde tuáñráre ham gorí dibó buli hoi. Ó buzá mor Ruáinga zati ól. Ó bázi ókkol, duniyar uzu ar nosaibá. Zodi ke tuáñrar wotón tuáñrattú lagedde óile, sóiyi sóiyi tuáñra zodi ke Arkanor mazé zaiba de óile, tuáñra larái goríbolla toiyar ói zogói. Ehóno larái soler Arkanor mazé, fañssán zagar mazé larái soler. Ehón aijjar hotá hoiddé, aijja fañssán zagar mazé larái soler, endilla óinni ací larái. Aijjó ísab kitab oddón hontú hodún moijjé, hodún lussán óiye, yián oddó aijjó sáf gorí tará hoi nofaré. Eddúr be hoiyé dé, añára laráit así, larái gorír, tuáñra añárálla dua goijjó. Añáráttu cóhid ói zargói dé ikká tuáñra nobáippó, zetúnor mazé añára naloiyum larái gorí sáf zagar mazé zirai faijjum, etúnor mazé onoráre añára tulí dóriyum. Héen gorí hoiyé dé asé, endilla ekkán 20 sekend ekkán rekod, yiáno onorá ekkán gorí fúni, 30 sekend ekkán rekod, yiáno ekkán gorí fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ena sara 40 lak Rohingya musolman maa boin baf báin, acá gorí beggún aram asó, alhamdulillah. Onorár dua Allah taala mori aram raikké. Hás gorí zeddúr Rohingya koum asó, 40 lak Rohingya koum Arkanor zobinot, ya Bangladecor refugee kempot, ya oinnaino Yurupot, Arobot, zedún decor mazé añárar Rohingya koum asó, fottek zonoré duar aros. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu duar aros onorár hañsé. Aziya zalem terrorist bagi loiyóre beci lorai ókkol soler añárar báindé loiyóre. Toi hás gorí moidanor bútottun añárar báindé duar aros goijjé onorár hañsé. Fottek zone dua goró, Allah taala dasa. Ji, ji bái, fúinno né? Mute dua goró. Arkanor mazé ehóno lorai soler, lorai ibá solat tákibo, lorai ibáre tuáñra eén no buijjó de, añárar lorai hotúnor mazé fúraibo, hotúnor mazé támaibo, no. Ar támatami nái. Marat tákibo, zetukkún fán foijjonto Mogoré niyala di no fare, etukkún foijjonto incáallah marat tákibo. Alhamdulillah, añárar báiyain zitat asé yó. E hát gana hín aijja 8 din 9 din fán lorai gorí uggúa bái cóhid óiye engolé hín dhoóñr hotá no. Híndilla ó. Tóile añára onorá fottí ezzone dua gorim añárar bái ókkol cóhid óigiyoi de íballá yó, baade yó añárar mujahéd ókkolólla dua gorim, Allah taráre zita douk engori gorí. Añára beci talac goríyum de, mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará Bangladecór kemot asó, onoráre beci gorí request gorí hoó zar, onorá toiyarir sáte neelogói. Ehón añáráttu modot lager de maincór, thiañr modot no lager, hátiyaror modot no lager, keccúr modot no lager ar. Manúic añáráttu hom óiye, añáráttu manúic bela lager de. Onorá fottí ekzonor hañsé hañsé dawot foóñsar, fottí ekzonor hañsé hañsé dawot foóñsar, onorá toiyar ói zogói. Acá gorí de onoráre añí kessú hotá buzái faijjí. Añár hotá aijja eddúr mazé fúrai diyum. Añár hóbor sóiya ar fúnaiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.